Cette émission vous est proposée par Case Créole Construction, les maisons les moins chères de La Réunion. Bonjour à tous et bienvenue sur Kanal Austral. Eh ben, comme tous les jeudis, on est aujourd'hui dans l'émission de cuisine. Eh ben, aujourd'hui, une cuisine un peu différente des cuisines que l'on a l'habitude de voir, puisque cette semaine, on ne fera pas la cuisine de l'île de la Réunion, on ne fera même pas la cuisine de l'océan Indien, on ira de l'autre bout du monde, vraiment à l'opposé de la planète, où on fera une cuisine plutôt des Antilles, puisqu'on reçoit aujourd'hui des Antillais et qui vont venir nous faire un plat typiquement de chez eux. Alors, bien entendu, des Antillais que l'on connaît ici, eh ben, on a Jean-Claude Darcelin, hein, et Kim Jamel, qu'on connaît bien, la chanteuse, hein, et Kim, in kréol, hein, mais bon, vous connaissez, après avoir passé du temps avec un Antillais, ben, on devient aussi un petit peu antillais. Enfin, bon, je pense, à mon avis, on va lui demander tout à l'heure quand elle sera là, hein. Alors donc, c'est de la cuisine antillaise aujourd'hui qu'on aura le plaisir d'avoir dans Plaisir Créole. Et comme on dit, est créole celui qui est né sur une île, eh ben, les Antilles aussi, c'est des créoles, hein. Du coup, on fera vraiment plaisir aujourd'hui, plaisir aux créoles, les créoles de La Réunion et aux créoles des Antilles dans cette émission de cuisine. Alors que je vous propose tout de suite, moi, je monte, Nella est déjà là-haut, paraît-il. Il y a un soleil un peu hard, c'est pour ça qu'on me voit un peu noir, de temps en temps un peu blanc. En fait, je suis presque caméléon aujourd'hui. Mais comme on dit en bon malgache, ti manin, c'est pas grave, on monte tout de suite et on se retrouve là-haut, d'accord ? Allez, à tout de suite alors. J'ai découvert une sacrée danse, un petit morceau, il fait bouger. Mets mains sur tes hanches et je te suis à la queue leu leu. J'ai découvert une sacrée danse, un petit morceau pour défouler. Tes mains sur mes hanches. Qu'est-ce que tu fais là, toi ? Ben, je veux que Kim Jamel m'apprend sa choré. Sa choré ? Ouais. Choré quoi, masalé ? Masalé la choré ? Non, choré, sa chorégraphie, la danse, là. Ah, la danse ? Oui. Ah ouais, parce que Kim Jamel, elle est là aujourd'hui, elle fait la cuisine aujourd'hui. Ouais. Hein, et aujourd'hui, elle va faire une choré aussi ? Je sais pas. Hein, ah bon ? On va lui demander, peut-être que. On ne sait jamais. Mais c'est de la cuisine des Antilles aujourd'hui, hein ? Ouais. Ouais. Bon, ben, ok alors. Bon, on va voir Nella. Elle est arrivée là, tu crois ? Oui. Elle est arrivée ? Oui, je pense. D'accord, alors, ok. Ben, isi, lévié i rouv pa dan lévié, i rouv an déor lévié. Les deux côtés pour nettoyer. Ah ouais ? Ah ouais, i rouv dé dé koté isi, hein ? In robiné i tourn a 180 degré. Ouais, ouais. Non, a 360 degré. Hein, i lav partou. Ou la lavé, lèspèr ? Ben, ma fine nétoiyé avan demoun i ariv. Alors, kisa nou lavé aujourd'hui, là ? Aujourd'hui, nou néna Kim Jamel. Et Jean-Claude Darcelin. Et Jean-Claude Darcelin. Eh, Kim Jamel, c'est pas un Antillais, ça ? Une Antillaise, ça ? Bah non, du coup, c'est un créole. Bah oui. Sauf que comme son boug, son bonhomme, son homme, ouais, c'est un Antillais. Donc, li osi, pétèt, li fini in ti pé antiyé, non ? Ouais. Déjà, il a commencé par chanter du zouk au départ. Voilà. Et qui chante du zouk fréquente des Antillais. Pas forcément, mais bon, après, oui, Kim Jamel, un peu comme moi, un petit peu colorée, elle. Un petit peu colorée ? Oui. Ah bon, alors, c'est bon. Elle s'adapte. Néna loto i ariv, non ? Ben, sé zot larivé. Gard in kou. Ben, sé zot larivé. Sé zot larivé ? Ben. Ah ben ouais. Bon, ben, nou alé rozoinn lézot, alor. Sa va domoun. Ben. Gèt koz antié, ou ? Ousa sa ? Hein. Mé zamé. Hein. Zamé. Domann banna koman i fé. Ben, Solan i ariv avèk in ti pousèt roz. Ti pousèt roz ? Ben, koné bann ti pousèt i ral lé koz an marshé forin, bann ti panié la. Ouais. Ben, gard laba. Ah bon ? Ben. Bon, ben, alon voir sa, lékipé, zot. Alé, alon. Bienvenue. Merci, merci, merci. Bassin Labou. Hein, regarde son petit pousèt roz. Ah oui, oui. Ouais. Il y a tout dedans. Il y a tout dedans. C'est bizarre de voir un gros bonhomme comme ça avec une poussette rose, hein ? On va faire l'échange peut-être, non ? Ouais, non ? Hein ? En plus, ça te va bien, hein ? Ah oui, oui, oui. Ah, ça te va bien, hein ? Et je suis pas encore passé de l'autre côté, hein ? Ah bon ? Le pied, le pied, tu balances avant, arrière, il faut sauter. Voilà, voilà, voilà. Oh là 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 là. Viens, suis la cadence, viens avec nous, laisse aou tenter. La, zot la parti kas friyapin. Oui, la parti anvoy Sivadji kas dé troi friyapin, parske li la ashté friyapin, lavé bonpé isi. Ben oui, ouais. Ben alor, kan... En plus, Kim, vous êtes allé ce matin au marché ? C'était pas ce matin, hein. Ah ouais. C'était quoi, hier après-midi. Hier après-midi pour acheter des friyapin. Mais friyapin lé pa zoli. Lé pa zoli, alor k'isi, on est en pagaille. Ben, nou té koné pa, eh, na Alan ki t'aime bien, hein. Oui, oui, oui. Alan, c'est un mulet. Fais attention, un mulet. Donc, c'est un croisement entre un poney, hein, et un âne. Et la particularité du mulet, c'est qu'il est stérile, donc il va mourir comme ça, lui. Ah bon ? Oui, oui, ben, il n'aura pas de petits. Non, mais il a été fabriqué il y a des années de cela, au Moyen Âge, pour tirer les charrues, parce qu'il a une grosse force. Ne fais pas tirer ali rien ici, ici, non, il est tranquille. Ici, il vit, il coule une jeunesse et bientôt une retraite paisible. Retraite cool. Cool, voilà. Donc, le friyapin, là, il est plus beau, tu vois. Là, les jeunes, ils disent ça, non ? Le friyapin, les jeunes. Les jeunes, ouais. Voilà. Ouais, ouais. Là, il est parfait pour faire ce que banna i vé fèr. Et dans la cuisine antillaise, il y a beaucoup de friyapin, on utilise beaucoup des fruits comme ça. Friyapin, songe. Songe aussi. Tu connais, anou, friyapin, souvan nou manz avèk le sik. Nou fé konfitir friyapin, konfitir maniok, konfitir songe. Oui. Eh ben, banna, les Antillais, zot i fé kui pou manzé avèk la viann, avèk le poisson. Ah, d'accord. Voilà. À la place du riz, nou, nou manz in ta de ri, banna laba, sé plis lé rasine. Ouais. C'est étonnant quand même. Juste entre nous, hein, on est là. Hein ? Banna na osi gro vant ke nou, hein. Donc, c'est pas de riz, hein ? Hein ? Anou, nou na gro vant, parske banna i di nou manz bonpé de ri. Mé banna osi, té, gard lé dé la, parèy ke moin. Mé lé parèy. Lé parèy. Nou, nou koz pa for, Kim, hein, nou di pa, non, nou di dousman konmsa. I antann pa nou, zot la, hein. Non, non. É sé Sivadji ki kas lé friyapin. Attention, Sivadji, hein. Sivadji, tu sais que le travail des enfants est interdit en France. Bien, là. Celui qui est devant toi, là. Prends la branche qui est devant toi, là. L'autre, non, non, là, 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 la branche, là. C'est trop loin, Jean-Claude. Voilà, essaie de tirer dessus, doucement, doucement. Eh ben, dis là, nous voilà, hein, nous voilà à la cuisine Plaisir Créole avec un plat un peu typique aujourd'hui, qu'on a dit qu'il n'est pas de la Réunion, qu'il n'est pas de l'océan Indien, mais qui est de l'autre côté du monde, l'autre bout de la planète, hein, parce que si on fait vraiment des heures de vol pour y aller, là, il faut plus de 22 heures de vol, je crois, un truc comme ça. Cuisine des Caraïbes. Et oui, cuisine, voilà, des Antilles. Donc, c'est pas la cuisine de Mayotte, nou présiz. Ah bon, pourquoi on dit ça ? Ah oui, parske, bah, si domoun i voi nana patat, maniok, ou songe, ou friyapin, ou tout sa, pas du tout. Ah bon, ah ben ouais, c'est vrai, hein. Voilà, c'est vrai. Ben ok, alors. Et aujourd'hui, là, hein, le monsieur qui porte la pièce, comme dans le film Cowboy, tu te rappelles ? Mais monsieur i port la pièce tout le temps, hein. C'est un cowboy, c'est le seul n'a deux revolvers. Mais là, aujourd'hui, là, hein, il a pas les revolvers. Il a pas les revolvers, mais il a les mains. Il a les mains, hein. Alors, donc, Silvio. Sylvain. Sylvain, pardon, Sylvain, Sylvain, Sylvain. Toi, tu es antillais de... Je suis de Martinique. De Martinique. Oui, comme mon ami Jean-Claude, d'ailleurs. Voilà, Jean-Claude Darcelon. On reviendra un petit peu après avec Jean-Claude, oui. Voilà. Et aujourd'hui, ce qu'on va faire, c'est qu'on va manger un plat typique qui est basé avec les racines, c'est-à-dire avec les patates douces, le friyapin, les bananes, et puis chez nous, ils appellent là le dachine. Le dachine, c'est le songe. Ouais, ouais. C'est pareil. D'accord. C'est vrai qu'il faut dire que les noms réunionnais que nous, nous appelle La Réunion, banna i shanj, lé pa les mêmes noms. Ouais, ouais, ouais. Très souvent, hein. Hein, Kim Jamel, hein. Oui. Kim Jamel, hein. On est allé cueillir des fruits à pain. Des fruits à pain. Nous, on appelle les fruits à pain, hein. Oui. Mais Sylvain a dit que c'est pas les fruits à pain. Ah oui, ben, vous les appelez comment, toi, ça ? Lé, yo pran fouyapin, ma rapèl kréol. Allez, ah ouais. Yo pran in fouyapin konmsa. Un fruit à pain comme ça. Tapé anlèr. Il faut le taper dessus. Hein, effectivement, i poko bon. Il est pas bon. Mé lè ou pran fouyapin konmsa. Un beau fruit à pain comme celui-là. La. Celui-là, ça, on vient de cueillir, là, hein. Bien cueillir, il y a le lait et tout ça. Tout à l'heure, on va faire cuire ce fruit à pain en légumes. Et on constate, Sylvain, la différence. Voilà. La différence. Mais le fait de faire cuire ça, le plus important, c'est l'accompagnement. Ah ouais ? C'est-à-dire que nous, on a un morceau de viande salée qu'on va mettre avec, qui va donner du goût quand ça va cuire. C'est un peu comme un morceau de boucané. Ouais, ouais. Hein ? Ouais, ouais. Donc, on verra tout ça dans la préparation tout à l'heure. D'accord. Voilà. Je reviens un petit coup avec Jean-Claude. Oui. Jean-Claude Darcelan, hein. Oui. Qui connaît pas Jean-Claude Darcelan ici à La Réunion ? Oui. Hein ? Connu dans toute La Réunion. Et t'es plus connu à La Réunion qu'aux Antilles. Ah oui, tout à fait, tout à fait. Et après 30 ans, après 30 ans de l'île de La Réunion, c'est sûr et certain que je suis connu ici pour pas mal de choses, surtout en média, dans l'audiovisuel, oui, en média communication, voilà. C'est vraiment ton domaine de prédilection. Tout à fait, tout à fait. Radio, télévision, tout ça. Mais donc, j'ai invité donc mon compatriote Sylvain, qui est là, qui est sur l'île depuis plus de 30 ans comme moi. Et comme il est très, il a une affinité pour faire la cuisine, parce qu'il faut savoir que la mère de Sylvain, aux Antilles, c'était une cuisinière antillaise. Ouais, ouais. Donc Sylvain a hérité, je pense, des dons de la cuisine de sa mère, ce qui fait que Sylvain nous prépare des plats typiques antillais, martiniquais. Lorsqu'on mange chez lui, on est sur une table antillaise. On est à La Réunion, mais on est carrément dépaysé. Il faut savoir qu'à l'île de La Réunion, c'est comme aux Antilles. Ouais. La seule différence, c'est que, comme Kim Jamel disait il y a quelques instants, elle disait que les mêmes ingrédients sont là, mais ils ont des noms différents. Donc, l'avantage que nous avons ici, nous, Antillais qui vivons à La Réunion, c'est de retrouver tous les condiments, toutes les choses qu'on pourrait mettre dans la cuisine pour donc faire une cuisine antillaise. La seule façon, c'est que la différence, c'est que la préparation, elle est tout à fait différente. Ouais, ouais, voilà. Ouais, exactement. Et mi revien sur les noms. Par exemple, on a une, voilà, zévi. Ça vient. Par exemple, zévi. Oui. Nou apèl sa zévi La Réunion. Ouais. Ben, nou apèl sa prune de Cythère. Ah, c'est plus joli, hein. Ah, ouais. Ici, c'est songe. C'est pas pareil. Et ici, c'est songe. Ici, c'est songe, là-bas, c'est dachine. Dachine. Ah bon ? Moi, je pensais que ici, c'est songe, là-bas, c'est un rêve. Ah oui, ça, on peut toujours rêver. Ah ouais. Ici, c'est sapotille, là-bas, c'est corossol. Corossol. Ah, bah oui. Ah, bah oui, on dit aussi corossol. À Madagascar, on boit beaucoup de corossol aussi, hein. Ben, nou la vu, la. Ouais. Mamie Charlette avait préparé un peu. Mamie Charlette, maman avait fait des jus de corossol, donc jus de sapotille aussi, hein, semaine dernière, hein. Et ben voilà. Et puis, ici, c'est ananas, on a prévu pour le dessert. Victoria, surtout. Mais aux Antilles, ça, c'est zanana. Eh, mais attends, vous aussi, vous êtes les adeptes du Z, alors ? Ah, nous sommes des adeptes du Z. Du Z, alors, hein ? Donne une phrase créole en antillais, pareil, pour que les Réunionnais puissent... Ah ben, pour bien manger, fodré sa fé la kuizine, é shak mo, shak bagay, ni in gou partikilié. Fodré sa fé, épi savèr-la, lodèr-la ka monté. Sé sa ki bon. Ah. Dans la cuisine, là. Eh, donc, j'ai remarqué que tu as le K, le W, le Z aussi. Oui, c'est ça, c'est ça. Donc, c'est vraiment comme notre créole. Oui, oui, oui. On n'est pas trop loin, hein. Mais attention, kan banna i koz vit, nou konpran pa rien. On comprend pas rien. Eh ben, d'ailleurs, kan nou, nou koz vit, d'ailleurs. Surtout kan li koz son kréol. Surtout kan moin, mi koz mon gro kréol, la, moin. Ah oui, ouais, ouais, voilà, voilà. Exactement. Alors, on est aux Antilles, on reste un petit peu parce que ça nous fait voyager un petit peu dans ces îles paradisiaques, parce que dès qu'on parle des Caraïbes, tout de suite, c'est une mer bleue turquoise avec, je parle même pas des flambants, des bateaux, tout ça, mais surtout la musique. La musique. Et le zouk, parce que Kim sur le zouk connaît un rayon, hein, bien sûr, hein. Et qu'est-ce qu'il y a de particulier, de plus que les autres, les Antilles, à part que la musique, bien sûr, qui a franchi les frontières, hein. Non, le charme, c'est le folklore. Oui. Nous, le folklore, c'est l'amusement, c'est la joie de vivre. Oui, oui. Ça, tout ça, c'est important. Le carnaval aussi, mais oui. Alors, je veux dire un petit mot parce qu'il faut savoir qu'à La Réunion, donc, dans les coutumes réunionnaises, le carnaval, ce sont des enfants qui défilent avec les écoles. Chez nous, aux Antilles, le carnaval commence juste après le week-end de l'Épiphanie. C'est-à-dire, lorsqu'on a terminé le jour de l'an, on commence à faire les préparatifs pour le carnaval. Il faut savoir, par exemple, cette année, le Mardi Gras, c'est le 9 février. Et il faut savoir que les week-ends précédant la semaine du Mardi Gras, eh ben, il faut savoir que toutes les communes, tous les gens, hein, tous les enfants, tous les adultes participent à confectionner des costumes et des chars pour le défilé, le grand défilé du carnaval. Mais il faut aussi préciser qu'ils préparent ça un an à l'avance. Oui, voilà. Parce qu'il y a un tas de costumes, il faut vraiment voir, hein. Une grosse organisation. C'est énorme. Voilà. Et en ce moment, on en parle parce que c'est magnifique. C'est ça. D'accord, alors, hein. Et vraiment, la cuisine antillaise prend une grande place dans cette tradition, je parle pas culinaire, mais cette tradition générale. Mais ce qui est important, parce qu'on est invité, quand on est invité, il y a le décollage. Le décollage, c'est important. C'est comme l'avion. C'est quoi le décollage ? Donc, le décollage, ah, mais non, mais ça me fait penser à, parce que nous allons décoller tout à l'heure. À un morceau qu'Angie a fait la dernière fois, qui s'appelle Décoller. Décollage, hein. Décoller. Décoller, hein. Ouais, voilà. Pour pouvoir décoller, avant tout, on arrive, là, on a la gorge sèche parce qu'on va travailler. Oui. Il faut prendre le décollage. Le décollage, c'est le petit sec. Ah, d'accord. C'est le petit rhum, le rhum citron que l'on prend avec ça et pousser derrière. On peut prendre soit de l'eau de coco, on peut prendre un petit jus, on prend quelque chose pour faire descendre. Ouais, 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 ouais. Commencer à être dans l'ambiance, hein. Voilà. Commencer à être dans l'ambiance. Et excuse-moi, hein, quand on parle Antilles, nous, à La Réunion, il y a deux choses qui nous viennent tout de suite à l'idée. Hein, mais bon, c'est pas péjoratif, t'inquiète pas, hein. C'est le rhum et le piment. Ah, ouais. Ça, le bon daman Jacques. Hein ? Il est là, il est là. Alors, c'est quoi ? Mais attention, il y a une façon de le faire cuire, hein. C'est très spécial. Le bon daman Jacques, il est petit, mais on l'appelle respect. Ah, on l'appelle respect, hein. Respect. Ouais, ici, il ressemble un petit peu à notre piment cabri. Il y a ce piment-là, oui, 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 et il y a le fameux piment végétal, qui est différent, qui est plus long, mais que l'on peut mettre dans la salade. Ouais. Mais les enfants peuvent manger. Voilà, ça a le goût du piment, mais il y a la saveur, mais ça ne brûle pas. Ça brûle pas. Mais le bon daman Jacques, là, il paraît qu'il y a une histoire là-dessus. Pourquoi on l'appelle comme ça ? Bon daman. Non, mais vas-y, Sivadji, tu peux nous laisser 2 minutes, s'il te plaît ? Le bonda, c'est quoi ? Il faut expliquer pourquoi le bonda. Le mot bonda, c'est quoi ? Voilà, pourquoi, le bonda, c'est l'arrière-train. De la femme. C'est les fesses, ce sont les fesses de la femme. Oui. C'est un bon daman Jacques. Et il y a plusieurs histoires, hein, mais cette histoire particulière, c'est que Madame Jacques, qui avait effectivement l'habitude d'aller chercher son piment, et une fois, elle s'est assise sur un fameux piment comme ça, oui, et c'est là que ça a chauffé. Ah. Donc, le fait de chauffer, et ça a laissé une histoire bon daman Jacques, voilà, en disant que ce piment-là, aïe, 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 c'est le piment qui est le plus fort aux Antilles. Oui, alors, Sylvain, il y a une... On peut le regarder parfois, simplement le regarder, on a mal aux yeux. Mais il faut bien préciser aux gens qui vont cuisiner ce bon daman Jacques, ce piment antillais, il y a une façon de le cuisiner, parce que si jamais tu le cuisines mal, ton plat, il est foutu. Alors, pour le faire, pour le cuisiner, ce piment, on le cueille, on le lave et on pose dans la sauce qui bout. C'est tout. Sans piquer le piment. Il faut pas l'éclater. D'accord, d'accord. Donc, le piment, avec la vapeur, il va se flétrir un tout petit peu. C'est comme on fait, nous, ici, avec notre piment cabri, quand on fait des brèdes, on le laisse directement dans les brèdes, comme ça, pour qu'il y a que la saveur qui émane du piment, qui pimente un petit peu le brède. Mais dis-moi, est-ce que ce piment-là pousse ici à La Réunion ? Est-ce qu'on en trouve ici à La Réunion ? Alors, oui, j'ai eu l'occasion d'en faire avec des petits grains de piment que j'ai pu récupérer. J'ai fait pousser, mais ça dépend du terroir, ça dépend de la terre, etc. Donc, j'ai un ami que j'ai donné des plants à Saint-André, il y en a d'autres qui l'ont mis à Salazie, j'en ai d'autres qui l'ont mis à Saint-Paul. Ouais. Ça a porté des piments, mais les piments ne sont pas forts. Ah, ouais, ouais, c'est étonnant. Donc, c'est la terre là-bas, alors. Ça se dégénère. Mais Kim, c'est bien connu que l'île de la Réunion est une terre de douceur. Voilà. C'est normal. Voilà. C'est normal. Ça calme la chaleur. Ça calme. Donc, ce piment-là, là, si zot la mèt dan in kari é ke zot la éklat ali, ah, le kari, il est foutu. Impossible de manger tellement il est fort, c'est ça. Ah, il est fort. Trop, trop fort. Ouais, ouais, ouais. Et juste là, une petite question technique là. Mais est-ce qu'il y a une échelle pour déterminer le taux de forticité du piment, hein ? Est-ce qu'on peut mettre une échelle ? Parce que je sais pas si quelqu'un a déjà fait, parce que on trouve des piments à Madagascar qui sont très forts, on trouve à La Réunion des piments oiseaux, hein, nos piments martins qui sont très forts, et puis il paraît que la plus fort, c'est les piments de Cayenne. Ah oui. Hein, c'est ça, hein. D'accord. Et donc, est-ce qu'on peut déterminer une échelle ? Ou bien sinon, quand il boit, il poike la bouche le plus, c'est ça que... Il dit, allez, c'est dit. Non, alors, ce qui se passe, il y a le piment vert. Quand il est vert, il est sous le pied, il est vert, on peut déjà mettre comme ça, il est moins fort. Mais au fur et à mesure qu'il rougit, hein, donc il devient fort. Il devient fort. Il devient fort. Donc, alors, par catégorie, à savoir que j'ai su, moi, en fin de compte, au niveau, quand ma mère faisait de la cuisine, elle me demandait, elle dit, « Ti bolom, alé pran in piman. » J'allais prendre un piment dans le pied, je prenais, elle le lavait et elle le posait dans le repas. Elle mettait dans la sauce. Donc, quand elle, par contre, elle préparait le poisson, vous allez voir que je préparais pour faire massorer, faire la saumure du poisson, oui, elle éclatait le piment. Elle éclatait, donc, dans la saumure, ça donnait une saveur. Ouais, ouais, ouais. Aux saveurs, d'ailleurs, j'en ai un qui est éclaté dedans, là, j'espère que... Il sera pas trop fort. Hein, voilà. Et il faut faire aussi, on fait attention à ce qu'on prépare. Par exemple, si on fait avec, on met de la tomate, ouais, ouais, et qu'on met le piment rouge dedans, donc ça peut se confondre. Ah oui. Ah, d'accord. Anecdote, on a une amie comme ça qui voulait manger tellement elle était contente. Elle a pris une bouchée, mais au lieu de prendre la tomate, elle est tombée sur le piment. Et elle croyait que c'était de la tomate. Elle croyait que c'était de la tomate, mais c'était pas de la tomate. Voilà. Donc, on a tout dit. Oui, Jean-Claude, peut-être un petit mot encore sur le piment ? Eh ben, piment, c'est-à-dire que quelquefois, il y a, quand tu disais l'échelle piment, il y avait une comparaison qui se faisait entre le piment réunionnais et le piment antillais. Mais comme les deux piments sont préparés différemment, effectivement, dans chaque mets, ça s'accommode en fonction, bien sûr, du goût des clients ou des gens qu'on veut inviter à sa table. D'accord. Donc, il y a, ici, ils appellent ça piment zoizo, piment là, piment, voilà. Et aux Antilles, c'est bonda manjak. Les deux piments sont tout à fait différents, mais en tant que parfum, je dis bien, en tant que côté parfum, le piment antillais, le bonda manjak, c'est vrai, sur certains plats antillais, on a l'occasion de retrouver quand même la saveur du piment sans trop le côté épicé du piment, le côté méchant du piment, le côté fort du piment. Ben, ok, ben, très bien tout ça, mais il faudrait vraiment qu'on passe Qu'est-ce qu'on va manger aujourd'hui ? Au thème de la journée, parce que qu'est-ce qu'on va manger aujourd'hui ? Oui, Jean-Claude, hein. Alors, le plat d'aujourd'hui, c'est un poisson. On va laisser la primeur au cuisinier, chef, au master chef qui va nous faire. Je donne un petit coup de main parce que c'est le plaisir. Ouais, ouais. Déjà, le plaisir de se trouver sur une bonne table. Oui, voilà. Et puis ensuite, de préparer, de manger. Et voilà, nous allons manger en entrée. En entrée, une petite salade de concombre avec hareng sore. Hareng sore, c'est les hareng sore, les petits morceaux de hareng qu'on va éplucher, qu'on va mettre dedans pour mettre du goût. Hein. Et ensuite, là, on mangera ça en entrée, on va faire. Ensuite, on va faire cuire les légumes. On va manger des légumes avec un court-bouillon de poisson. Voilà, pas de riz. Il n'y a pas de riz. Pas de riz. D'accord. Ouais, aux Antilles, on mange pas beaucoup de riz, là, hein ? Très peu. Très peu. Très peu. Ah, ouais, ouais. À l'occasion, quand on a des invités. Ah bon, ouais. Mais on commence alors la cuisine, hein, parce qu'on parle, on parle, on parle, mais il faudrait bien qu'on commence un jour ou l'autre. Je vais aller déposer ça. Ok. Attends, attends. Alors, c'est vrai que... Ah, bah, il y a l'histoire du pilon et du kalou. Ah, c'est vrai que, bon, le côté traditionnel, c'est vrai que c'est joli. C'est africain, c'est océan Indien, c'est malgache. C'est joli, on a la possibilité, il faut taper. Quand moi, au début, je tapais, je m'écrasais le doigt, je connais pas. Pourquoi ? Là-bas, la pas ça ? Non. Moi, je ne connais pas. Je vais vous montrer comment nous, ma mère, elle pilait l'ail. Ah. Donc, c'est typiquement Je vais faire ça, océan Indien. C'est ça. Océan Indien. Voilà. Elle pilait l'ail, les oignons et tout, et quand effectivement c'est l'ail, on prenait une bouteille ou bien le grain de poivre. Ouais. Ah ben, je prenais une bouteille et puis on a la bouteille là, on râpe pour pouvoir écraser. Ah oui. D'accord. Donc, on restait traditionnel, typique. Si on va camper, bon, allez, ben, ici, va, range le pilon, alors, ok. Allez, ben, on commence, alors. Ok, on y va. Allez, on y va. Alors, on y va. On y va. Ça macère depuis... Ah, donc ça, c'est le poisson, alors, hein. Voilà. Ouais. C'est quel type de poisson, ça ? Attends, ça sent déjà un odeur. Ah, oui, oui, là. Hein ? Et qu'est-ce que t'as mis dedans, alors ? Là, c'est de la dorade. Alors, la dorade fraîchement pêchée. Oui. Alors, il y a du citron, déjà à base de citron, j'ai bien nettoyé ma dorade, coupé, citron, de l'ail, oui, du bois d'Inde. C'est quoi le bois d'Inde ? Bois d'Inde, c'est le quatre épices ici. Ah, le quatre épices, voilà. Hein ? Voilà. Parce qu'ici, on a deux types de quatre épices, hein. On a le quatre épices et ravintsara, deux choses complètement, qui se ressemblent, mais qui est complètement différent et qu'on utilise, hein. On a un pied qui est à l'extérieur, là. Nous, on appelle ça feuille de bois d'Inde. Feuille de bois d'Inde, hein. Voilà. Dedans, il y a de l'ail, il y a aussi du sel, du gros sel. Moi, je travaille avec du gros sel. Oui. Ok. Et puis, mon fameux bon damojak qui est là. Il est là. Je prends. Ouais, on le voit ici. Il n'a pas été écrasé, non ? Ah si, ah si, il a été écrasé, regarde ça. Mais il reste dans un coin, il faut pas monter le poisson, hein. Il est là, j'ai enlevé quand même les graines, hein, les machins. Mais il est là, il demande rien à personne. Ouais. Hein ? J'ai mis dans la saumure. Ah, ok. Et puis, et ça, c'est oui, ça. Lès ali dan son koin. Ah oui, sa, sa pou anou kréol osi, nou manz bonpé. Ah oui, nou manz bonpé piman, pa mal. Non, mais les graines, c'est surtout les graines qui donnent le côté fort, non ? La macération. Oui. Alors, pour la macération, ben, le poisson, moi, je l'ai déjà fait macérer une demi-journée. Voilà, j'ai préparé depuis hier soir. Parce qu'il faut beaucoup de temps. Hein, comme ça, pour que ça prenne le goût. Et le poisson est déjà cuit dans la saumure, dans le citron. Voilà, parce qu'on retrouve dans la cuisine tahitienne et la cuisine antillaise, il y a une différence entre la cuisine, la préparation du poisson dans la cuisine réunionnaise, c'est-à-dire que les Antillais et les Tahitiens, on a tendance à faire macérer beaucoup, beaucoup, beaucoup longtemps le poisson. Les Tahitiens dans le coco et là dans du citron pour les Antillais. Voilà, c'est-à-dire que le poisson, il est déjà pré-cuit par la macération déjà. D'accord. Après, on le fait cuire, mais normalement, il est déjà pré-cuit, c'est ça, il faut le dire. La macération, plus on macère, mieux c'est. Ouais, ouais. D'accord. Ok. Bon, donc là, on va préparer tous nos légumes, alors, hein. Le poisson est déjà prêt. Voilà. Pour les bananes, on va les éplucher. Alors, pour les éplucher, il faut couper la tête. T'as mis de l'huile sur ta main ? T'as mis de l'huile sur ta main ? Attends, je montre là. Et voilà, on prend du, comme ça, toutes les bananes. Pour que, par exemple, on n'ait pas des problèmes après de colle au niveau là. On met un peu d'huile. C'est pour éviter que la main colle, hein, avec la banane. Voilà, avec la banane. On met un peu d'huile. Et puis après, hop. Bon, si on met pas de l'huile, on met un gant. On fait comme Jean-Claude, hein. Ouais, mais ça, c'est des gants de chirurgien, ça, tu vas opérer, là. Où est ton scalpel ? Voilà. Ah oui, donc t'as pas besoin d'échauder la banane pour l'éplucher et tout, hein ? Non, mais bon. Parce qu'il y a Gérard, la dernière fois, qui a échaudé les bananes, hein. Oui, bah, ouais, comme l'eau chaude, pour l'éplucher plus facilement. Et le goût, il est meilleur. Ouais, ah bah là, voilà, hein, on nettoie, comme ça, voilà. On peut gratter. Tout à l'heure, tu m'as dit que pour prouver que les fruits-à-pain étaient bons, c'est en fonction de ses épines. Les pointes, les pointes. Les pointes, là. Les pointes, et puis le fruit-à-pain long. Le fruit-à-pain long, on l'appelle, comme on dit vulgairement, de l'eau chaude, quoi. De l'eau chaude. Ah ouais. Une fois que on a préparé, on a mis le feu, on a mis l'eau, très peu de temps après, c'est cuit. Ah ouais. Et Kim, ici, nous, on connaît le fruit-à-pain pour manger avec, avec le sucre. Avec le sucre. Voilà. Ouais, ouais, mais pas trop en carré. Si, avant, un petit peu de la morue. Moin, mi koné pa. Sé Niela la di amoin ke i mèt la mori dan le fruit-à-pain. Moin, ma zamé manzé. Ouais, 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 ouais. Mi dékouv. Fruit-à-pain, boulèt fruit-à-pain, fruit-à-pain, friture, boulèt, oui, boulèt, voilà. Ouais. Moin, sété, dan ma famiy, sé sirtou konfitir fruit-à-pain. Avec le sucre. Confiture. Ouais, ouais, ouais. Excellent. Et il y a quelqu'un qui est arrivé un jour ici, hein, il savait pas qu'on avait un pied de fruit-à-pain, et puis il est arrivé avec un fruit-à-pain. Il nous a donné, il a dit que plante ça dans la cour, et puis avec un fruit-à-pain, on ne meurt jamais de faim. Ouais. Oh oui. Tout à fait. Hein, c'est un petit coucou à François, hein, François Auré, hein, Info Réunion, hein. Oui. Voilà, c'est lui qui nous a ramené ça. Et il a raison. Et c'est vrai. Et c'est vrai, avec un fruit-à-pain. Et ça a donné ce pied-là ? Non, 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 on en avait déjà, on en avait déjà, hein. Ah bon, d'accord. D'accord. Il savait pas. Ouais, il savait pas. Ça, c'est du lard. Ah non, c'est un morceau boucané, non ? Morceau boucané. Oui. Boucané, voilà. On mettra lors de la cuisson, on met pas de sel, hein, on ne rajoute pas de sel. Avec le poisson, ça, hein ? C'est le sel. Non, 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 avec les légumes. Avec les légumes, d'accord. Avec les légumes. Ok, ok. Donc, ça va donner du goût, hein, lors de la cuisson. Alors, ce qui se passe, il y a des endroits où ils enlèvent pas le boudin. La partie dure, là. La partie dure. Ils enlèvent pas. Mais ça se mange. Oui, il y a des endroits, effectivement. Par exemple, je sais que dans le Pacifique, quand ils font le fruit-à-pain, le fruit-à-pain, ils le font en entier. En entier. Ouais. Ah, d'accord. Ah oui, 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 oui. Aux Marquises, aux îles Marquises, effectivement. Je vais mettre mes bananes au fond. Oui. D'accord ? Je vais mettre mon boucané là. Ensuite, je vais mettre, parce que le fruit-à-pain et le songe, c'est à peu près, la cuisson, c'est à peu près pareil, hein. D'accord. Il faut ça. Donc, je vais mettre mon fruit-à-pain. Quand je vais laver, je vais placer mon fruit-à-pain. Mes carreaux de fruit-à-pain, on appelle les carreaux. Les carreaux. Ouais. On les place. Ici, chez nous, un carreau, c'est un champ. C'est un champ. C'est un champ. Hein, un carreau corne. Di in karo fouyapin. Hein, un carreau fouyapin, un champ. Ah oui, nou kan di in karo, sé in ta, hein, bonpé. Mais on le place. Là-bas, un carreau, c'est un petit bout. Non, on le place comme ça. Ah, parce qu'il y a une façon de placer. Voilà, oui. On place comme ça. Vers le bas. Ah, toujours alors ? Pas le haut. C'est-à-dire que le... Ah bon ? Oui, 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 oui. Je rajoute quelque chose. Ici, le carreau, c'est un champ ou bien un fer à repasser. Oui, un fer à repasser aussi. Sinon, voilà. Ouais, c'est vrai. Ouais. Oui. C'est vrai. Eh, mais tu sais que maintenant, on a évolué, hein ? Nou di pi. I di pi karo. Le carreau, c'était vraiment l'acier qu'on mettait chauffer sur le feu, avec du charbon dessus. Avec du charbon dessus, sur une plaque en tôle, sur le feu aussi. C'est vrai. Eh, mais ça brûlait pas les linges, là, bêtement ? Aucune idée. Ma jamais utilisé ça. Ah, ça, oui. Ma pa eu l'occasion. Oui, ma la bril tout mon bann linz. Mais ouais. Enfin, dans le temps, hein. Parske momon té di amoin repas, bin, kan li té tir, bin, té tro sho, mi savé pa. Voilà, voilà. Ou, kan lé jenn i koné pa, ou poz dési, bin, voilà. D'accord. Mé moin, mi di touzour karo, moin. Bin. Ouais. Ouais, amoin, mi di pa fèr, mèm pou le nouvo, lé nouvo éléktrik. Ouais, mi di pa fèr repasé, mi di trap mon karo. Trap mon karo. Bin. Ouais, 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 ouais. Un fer à repasser, un carreau, pareil. Un carreau corne. Et un carreau de fouyapin. Un carreau. Un carreau de fouyapin, c'est des bouts de fouyapin. Des bouts de fouyapin. Voilà, hein. La, bin, li sa prépar le... L'étouffée. Tout à l'étouffée, et donc il fait étape par étape. Alors, ce qui se passe, nous, on fait comme ça parce que on a toujours des animaux à la maison. Oui. Hein, donc, quand on est dans le fouyapin, le boudin et puis la peau, on fait cuire à l'étouffée et après, on donne ça au cochon. Ah, oui. Hein, c'est le repas, on peut donner au cochon, aux poules, on peut donner aux poules, et puis ça permet de cuire plus vite. Et ça permet de cuire plus vite, puisque ça cuit à l'étouffée, c'est la vapeur. D'accord. Et les légumes vont garder leur saveur. Hein. Moi, je fais comme ça, je fais avec du poisson, je fais des légumes, je mets des carottes, des poivrons, je fais tout, presque tout à l'étouffée. D'accord. D'accord. Et je rajoute pas d'huile. Donc c'est bio. C'est bio. Voilà. Et là, tu vas mettre un citron ? Non, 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 je prends le citron pour nettoyer mes feuilles de salade. Pour laver les feuilles de salade, hein. Voilà. Enfin, pas les feuilles de salade, mais les feuilles de brède, hein. Voilà. Les brèdes de chin-chin qu'on a trouvées dans la cour, là, tout de suite, comme ça, là. Original. Et là, il va couvrir ensuite les légumes avec ça pour faire un genre d'étouffée. D'étouffée, à l'étouffée. Voilà. Voilà. Ah ouais. Oui. Sa, nou pans fé sa, nou, nou trap tout, nou bat dan marmit. Ah, ou kroi ? Ah, nou pans pa fé zafèr konmsa, non, on a une autre façon, on a une autre façon de préparer. Ouais. C'est ça leur spécialité, nous, c'est autre chose. Ouais. Rougay saucisse, par exemple. Ben voilà. Qui n'existe pas là-bas, hein. Existe pas, hein, ouais. Ah non. Ils savent pas ce qu'ils ratent. Nous non plus, d'ailleurs, c'est pas ce qu'on rate. Voilà. Et puis, il va préparer une sauce très particulière. Ah oui ? Comment ça s'appelle, Sylvain ? La sauce au chien. Sos o shien, ma di aou sa. Rod dé poil de shien ? Kat poil de shien. Non, tu vas leur faire peur. Non, non, lé fo, non, non. Ouais, ouais. Le nom lé bizar pou nou Rényoné, mé kan li va di azot kosa néna dan la sos, bin, zot va dir, OK, bin, nou pé prépar sa shé nou, trankilman. Une sauce au chien. É le manzé, sé sos o shien. Alors, qu'est-ce qu'il y a ? Ben, la sauce au chien, elle va se préparer avec le jus du légume cuit. Hein, c'est-à-dire, on appelle ça vulgairement la sauce au chien parce que c'était la traditionnelle, la sauce au poivre. Hein. Donc, je vais récupérer, lorsque les légumes cuits, le fond de sauce qui reste. Je vais mettre des oignons, de l'ail, du piment, du thym, du poivre. Je vais couper mon boucané en petits morceaux et avec du citron. Et ça, je vais mélanger et on peut manger avec les légumes. D'accord. Donc, c'est pour accommoder la viande, le morceau de boucané qu'on a mis, et cetera. D'accord. Donc, ce nom, c'est uniquement parce que c'était la sauce, la sauce au poivre. Au poivre. Au poivre, voilà. D'accord. Hein. Le nom, il fait peur, mais le cari n'a l'air d'être bon. On va voir après. D'accord, alors, on va voir après. Mais c'est joli, là, hein ? Oui. Tout est recouvert avec des feuilles de chou de Chine. Des feuilles. Ouais, mais on peut mettre de la salade, on va mettre après dans, je vais vous préparer ça. Mais on peut mettre des gombos. Des comment ? Des gombos. C'est quoi ? C'est l'alosse. Ah non. Alosse, chez nous ? Oui, les gombos, les gombos, c'est l'alosse ici. C'est quoi l'alosse ? C'est gluant, c'est des... Ah, l'aloès. L'aloès. Non, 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 non. L'alosse. C'est quoi l'alosse ? Non, c'est pas l'alosse qu'on dit, nous. Non, non. Chez ta tante, on a dit ça. Pipangay. Voilà. Pipangay. C'est pas pipangay ? C'est pas ça ? Ah ben, l'alosse, nous connaît pas. L'alosse, c'est, on fait comme Freedom. On dit si quelqu'un connaît, appelle à nous. Ah oui. C'est un petit fruit qui est long, qui ressemble un peu aux margozes. Ah bon ? Qui ressemble aux margozes, mais il y a des saisons É kan sa kui, sé gluan. Koi, lo fé i boukane ? Fo remèt, oui. Ouais, bin la, pou malbar, i vé, malbar, i tienbo kaméra, lé normal. I fo in malbar pou okip lo fé. Kisa i marsh dan lo fé isi, La Rényon ? Malbar. Alor. Mé la pa, oh. On va expliquer ce que c'est que le porc antillais. Parce que le pété-pied, alors, pété pied. Pété pied, ça veut dire pété pied, ça veut dire tellement quand tu vas boire le rhum, quand tu vas boire le punch antillais, il va falloir faire attention à ne pas marcher sur quoi tu marches parce que tu vas pouvoir péter le pied. Voilà, pété pied, c'est ça. C'est ça. C'est ça, pété pied. Voilà, le pété pied. Voilà. Voilà, c'est ça. Voilà. Eh, c'est ça, le pété pied. Expression, sé antiyé. Isi, i di ou gingn in kal pié ou shap atèr. Voilà. Alors, donc, alors, c'est la base. La base, c'est du citron. On appelle, ici, vous appelez ça citron galet. Voilà, citron galet. Alors, regardez bien comment c'est coupé. Vous le coupez le dos du citron, oui, et de façon à pouvoir accéder en plus à la préparation. Vas-y, Sylvain. Alors, normalement, on met le zeste. Mais le petit citron, il sent tellement bon. Oui. Donc, on va mettre, et puis qu'on n'est pas nombreux, hein. Voilà, alors, on va faire un CRS. C'est quoi ? C'est la police, ça, non ? Citron. Sé jamais le CRS, hein, moi, c'est la police. Citron, rhum, sucre ou sirop. D'accord, alors. CRS. Ouais, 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 ouais. Plus facile à retenir. Alors, on y va. CRS. D'accord, ok. Dans un verre, tu vas voir comment ça va se passer. Dans un verre, on prend ce verre-là, voilà, on le met, on le... Citron. On presse d'abord, hein. Voilà, pour mettre un petit zeste. Mais si, et ça, c'est ton rhum que... Ah, ça, c'est le rhum. J'ai amené du rhum blanc, j'ai pas amené la grosse bouteille parce que... Voilà. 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 Et comme le sirop est en face, ah, donc c'est du rhum mélangé avec du sirop. Là, c'est là, mais je peux, voilà, on peut mettre. Voilà. Un petit peu. Alors, le sirop. Aïe. Aïe. Voilà. Et après, qu'est-ce qu'on fait avec ce verre ? Alors, ce qui est important chez nous, c'est qu'on n'a pas besoin de petite cuillère. Ah. Ah bon ? Ah. Ah ouais ? Voilà. Allez, il faut essayer. Et il est prêt. Faut essayer. Ah, c'est moi. Ah, c'est le mouvement du poignet. Allez. Ah, il faut secouer le... D'accord. Fais des vagues. Fais des vagues, fais des vagues. Ouais, on fait des vagues pour bien tout. Ouais. Oui, voilà. Et ensuite, tu surfes. Et tu goûtes. Ça pique, hein ? Ça, oui. Ah bon ? Ah oui, c'est fort. Alors. C'est très bon. Mais c'est fort. Mais c'est fort. Voilà. C'est comme ton piment. On a dit qu'aux Antilles, c'est le rhum et le piment. Ça te prend à la gorge, hein, c'est ça. Mais c'est bon parce que comme j'ai mal à la gorge, ah ben voilà. Du coup, ah, voilà, je crois que c'est ça qui va te guérir. Mais tous les prétextes, c'est bon pour boire du rhum, mais faut avec modération, bien sûr. Avec modération, ouais. Voilà. La chanson de Tu veux goûter ? des Antilles. Des Antilles. Té, sa i donn balé, sa. Ça pique, hein ? On va adoucir avec un peu de sirop. On va adoucir avec un peu de sirop. Kan i rant la, i bril la, apré i bril la, apré i bril le kèr. Voilà, c'est ça. C'est ça. Ouais, ouais, ouais. C'est exactement ça. À consommer avec modération, bien entendu, hein. Alors, il faut préciser que aux Antilles, la particularité de notre rhum, qui est quand même meilleur que celui de La Réunion, n'est-ce pas ? On pourrait dire qu'effectivement, la publicité qui est donnée, c'est que lorsqu'on va dans un petit bar avec des amis prendre un punch, oui, ils nous amènent les bouteilles et puis le sirop, le sucre. Et chacun doit se servir. Alors. Mais telle la qualité de rhum qu'on connaît, comme le rhum est fort, donc on va se prendre des petits punchs. Ouais, ouais. Jamais on verra quelqu'un prendre un punch avec une quantité de rhum comme ça. Donc la personne, effectivement, va laisser la bouteille sur la table. D'accord. Vous avez pris combien ? Deux punchs, trois punchs, un punch ? Ah non, j'ai pris qu'un punch. Ah ouais ? Ouais, voilà. Ah, c'est la bouteille. D'accord, d'accord, d'accord. Il y a quelque chose de très important aussi lorsque tu vas dans un restaurant antillais. Tu vas dans un restaurant antillais, on te présente les deux, on te présente les deux bouteilles. On balance, on tourne. On tourne, ouais. Allez, on tourne. Ouais. Regarde ça, comment c'est bien manié du poignet. Moi, c'est simple, j'ai fait du tennis pendant longtemps, donc j'ai beaucoup de poignets, hein. Là, c'est ta salade de concombre. Oui. Et là, tu mets des piments dedans, là, hein. Je mets du piment, mais piment végétal. Piment végétal, hein, donc lui, il est pas très, très fort. Il donne la saveur. Il donne la saveur. Mais il brûle pas. D'accord. C'est pas le piment très, très fort qu'on appelle le, comment tu appelles ça, lui ? Bonda manzak. Bonda manzak. Bonda manzak. Bien prononcé, hein. Bonda manzak. Bonda manzak. Bonda manzak. Bonda manzak. Le derrière de Madame Jacques. Ah, le derrière de Madame Jacques. Oui, le derrière de Madame Jacques. Ah, bonda manzak, d'accord. Ah. Ben, alon manzé. Parce que Madame Jacques, la, si un piment la bril son derrière. Voilà. Tiens, goûte. Ah, non, merci. Non, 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 non. Non, mais il est végétal, celui-là. Il est végétal. Non, mais je préfère donner à Jean-Claude. Bon, là, je vais goûter le, ça, c'est le piment végétal, hein. Végétal. Donc, il est censé ne pas être très fort, hein. hein. Très fort. Il est censé ne pas être fort. Il a le parfum du piment. Ah, mais censé, parce que... Mais il a pas le goût du piment. Alors ? Ah, il est costaud, hein. Ah bon ? Mais bon, ça va. Oui. Il est entre le légume et piment. Voilà. Entre les deux. Donc, c'est un peu comme un gros piment, mais un gros piment dans lequel tu manges pas le piment, tu manges les grains, les graines. Ouais. Hein, donc du coup, c'est un peu fort. Mais c'est pas le, cette Madame Georges là, assise dessus là. Madame Jacques. Madame Jacques là, assise dessus. Hein, ça c'est une histoire, bien, c'est une histoire, une histoire. Non, non, c'est pas une histoire, hein. C'est un, comment on appelle ça ? C'est un mythe. Le mythe de Madame Jacques. Et là, donc, tu as mis seulement du piment là-dedans ? Là, je mets du citron. Tu mets du citron aussi ? Ça, c'est du citron traditionnel, hein, c'est pas le citron galé qu'on a mis dans le rhum tout à l'heure. Oui, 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 citron galé, on en a très peu, ça coûte cher ici, donc, oui, ouais, ouais, ouais. Alors que... Mais aux Antilles, on trouve beaucoup de citron galé ici. Ah oui, oui, oui. Ouais, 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 ouais. Comme à Madagascar, comme dans les îles aux alentours, sauf qu'il y a que chez nous qu'on ne trouve pas beaucoup ça. Donc ça, c'est du citron, hein. Et tu mets la main dessous pour éviter que les pépins tombent à l'intérieur, hein, c'est ça. Bah, c'est la passoire. La passoire. Le court-bouillon de poisson sont en train de cuire. Donc voilà, voilà un peu ce que ça donne. C'est pas encore cuit, hein. C'est pas encore cuit, ça. C'est pas encore cuit. D'accord. Ça va. Il n'y a pas de riz aujourd'hui, donc ça sera accompagné que de légumes, des fruits-à-pain, des songes, des patates douces et des bananes vertes. Voilà. D'accord. Ça, c'est du filet de hareng. Du filet de hareng. Filet de hareng, hein. Là, effectivement, j'ai pris des filets parce que, effectivement, après, on prend le hareng, sort, on le met sur la braise, on laisse griller. Après, il faut enlever la peau et ensuite, il faut nettoyer, et cetera. Mais pour simplifier, moi, j'ai pris des filets de hareng déjà. Ça s'appelle comment, ça ? Des filets de hareng. Des filets de hareng. Avec le concombre ? Oui, oui. C'est une salade de concombre au hareng. Filet d'hareng. Voilà. Qu'est-ce que la mettre là-dedans, Sylvain ? Concombre. Oui. Ah oui. Il y avait du concombre. Et concombre, ouais. Oui. Et piment végétal. Oui. Donner une petite saveur de piment. Et du hareng, le citron. Et hareng. Ouais, pas de sel. Ah non, parce que le hareng est déjà salé. Parce que le hareng est salé. D'accord. Hein, d'accord, pas de sel. Et ce qui est le surplus, hein, ce qui aurait été bien, c'est si on avait des avocats. Ah, les avocats, ça se marie bien. On a des avocats, mais c'est pas mûr. Mais ils sont pas encore mûrs, les avocats. Voilà. Voilà. Donc, avec un avocat, on peut éventuellement mettre des petits dés d'avocat dedans pour donner, voilà, une petite saveur. Plus de goût. Voilà. Nous avons une petite entrée simple. Il faut mettre au frais, on peut le garder comme ça ? On peut mettre au frais. Oui. Nous, on arrive, on est une famille. Il faut faire attention de pas se couper la main. Ah, ça. Voilà. Des petites boîtes de tomates comme ça. C'est des petites boîtes de tomates, ça, Kim ? Ah, moin, mi gingn pa fé sa. Moin, oui, sé in ti boit de tomat. Mi rouvré zamé in ti boit de tomat avèk in kouto konmsa, hein. Ah, toujours. Nou rouv toujours, ma pa... Konmsa ? Ah, osi, ou fé sa ? Oui, voilà, regarde. Toujours. Bernard osi i fé sa. Pa bezoin de bous, moin. Non. Avèk in kouto. É amoin, mi rouv avèk lé dan. Ah, mé dan in kou d'dan, mi rouv. Eh, tak in paké. Eh, tak in paké, mi rouv avèk lé dan. Bah oui. Eh, rouv zamé in boit. Voilà, voilà. Sans mettre le doigt devant, c'est bon. Voilà, c'est tout. Voilà, la sécurité avant tout. Voilà. Oui, bien sûr. Voilà, la sécurité avant tout. Et voilà. Tac. Ouais. Voilà. Voilà. Donc ça, c'est la boîte que l'on voit dans tous les dessins animés, là, hein. Tom et Jerry. Alors, la marmite. Là, c'est pourquoi, là, alors ? C'est quoi qui est dans la marmite ? Là, on va préparer le court-bouillon de poisson. Le court-bouillon de poisson. On va commencer à préparer le court-bouillon de poisson avec les ingrédients qu'il faut, ouais, juste avant de mettre le court-bouillon au feu. Donc, Sylvain va commencer à accommoder son poisson de façon à pouvoir le mettre sur les bûches qui sont en train d'être allumées là. Et ensuite, on va laisser mijoter ce court-bouillon de poisson à température, oui, température cuisine feu de bois. Ouais. Et ensuite, il va t'expliquer un peu comment va se dérouler un peu la cuisson de ce court-bouillon. D'accord, ok. Et à la fin de la cuisine, tout s'appelle comment ? Eh ben, c'est un court-bouillon de poisson antillais. Un court-bouillon de poisson antillais. Un court-bouillon de poisson antillais. Avec le piment bondaman Jacques qui flotte. Mais sans le percer. Sans le percer. Parce que si on perce le piment, la cuisine, elle est foutue. Ah bon ? Donc, oui, oui, il faut le laisser flotter et il va donner le goût du piment, mais il aura pas le goût pimenté du piment. Il aura la saveur du piment, mais il n'aura pas la saveur très forte du piment. Bernard, ça te laisse dubitative. Tu vois, on parle français aussi aujourd'hui, hein. Non, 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 nou parl an kréol, nou kontinié a parl an kréol. Nou éséy, nou éséy, nou éséy. Non, si li koz kréol, zot i konprandra pa. Si li koz kréol antiyé, néna in ta i konprandra pa, apar lé Antiyé. Alors donc, Sylvain, tu es prêt ? Je reste toujours traditionnel. Oui. Hein ? J'ai amené mon couteau chien. Voilà. Ton kouto shien. Parske tout lé shien shé toi. Couteau du pauvre, alors, c'est ça ? Couteau du pauvre. Ah ben oui, non, mais c'est vrai, il y a un chien dessus. Il y a un petit chien. Il y a un petit chien dessus. Donc, c'est la qualité de la lame. Ah ouais. Hein, et pour ça, effectivement, pour la cuisine, quand on va chez les mamies et tout ça, le couteau, il est usé et tout ça, mais ils utilisent. Alors, on commence le court-bouillon de poisson. Voilà, mes oignons. Les oignons, ouais. Et tu coupes en rondelles, alors, hein ? Ah, je coupe en rondelles. Ouais. Pas en lune, mais en rondelles, hein ? Attention, hein. Parce que nous, les créoles, c'est toujours en lune, hein. Voilà. Voilà, hein. Alors, ce que ma mère me disait, c'est que l'oignon n'a pas le même goût coupé dans l'autre sens. Waouh. Ah oui ? Waouh, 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 waouh. Et voilà. Hein ? Ah ouais. Bien la, ou té koné sa, ou ? Ah, déjà entendu parler, mais... Ouais. Parce que... Avec des Réunionnais. Mé la dan tèt sa, non ? Peut-être, peut-être, mais après, chacun son... Chacun son action, chacun. Chacun son... Chacun. Son, voilà, voilà. Voilà, voilà. Et après, c'est des ancêtres qui a vécu des moments difficiles. Voilà. Donc, des choses que zot i trouv, bon, voilà, sé sa la donn azot légzanp ke zordi lé konmsa. Ce qui est formidable, Jean-Claude, qu'il faut noter, c'est-à-dire qu'il me disait, c'est comme il a appris aussi du côté avec sa mère. Sylvain, pareil. Pareil. Donc, ce qui veut dire que la mère, elle va déléguer quelque chose à son fils ou à sa fille, qui, comme il dit Sylvain, qui est dans les jupes, mais qui va se perpétuer au fil des années, c'est quand tu apprends à tes enfants. Et Jean-Claude, tu sais que aussi dans une famille, hein, par exemple une famille de quatre enfants, hein, eh ben, il y en a un qui va sortir du lot, qui va cuisiner, les autres non. Tout à fait. Tout à fait, tout à fait. Ça aussi, c'est... Mais ça, c'est le côté affinité, le côté feeling, et le fait de faire la cuisine avec amour. Oui. Fait que le mets, il est différent. Quand il est fait avec un cuisinier qui fait la cuisine avec amour, c'est tout à fait différent avec un cuisinier qui le fait techniquement. Oui, c'est vrai. Ouais, ouais. La saveur, elle est différente. Mais après, quelqu'un qui a appris comme ça, c'est pas un cuisinier, hein, quelqu'un comme moi qui a appris comme ça. Donc là, li pé donn quoi que ce soit, li ariv, li trouv quelque chose à faire. Oui. Tout à fait. Ben, on a déjà fait ça avec Bernard, hein. Un jour, il est venu ici, on a mis beaucoup de choses sur la table, on a dit, eh, Bernard, fais quelque chose avec ça. Ouais. Ben, il a fait, hein. Et il trouve toujours. Ouais. C'est Nila qui avait organisé ça un jour pour mettre Bernard au défi. Hein ? Bernard i fé tout zafèr. Bernard i fé tout zafèr. Alors, avèk dé tomat é zoignon, i fé in rougay. Mé in foi, ou rapèl, nou la fé in rougay tomat é mori griyé an 1 èr d'tan. Un instant. Oui. Je n'utilise pas de pilon. Parce que le pilon, je ne sais pas. Chez vous, il n'y a pas de pilon. Pas de pilon. C'est pas dans les mœurs. Alors, donc, voilà. Mon ail est épluché, hein, il est épluché effectivement. Hein. Et... Oh. Ah bon ? Avec le dos du couteau. Mais là, il y a les saveurs qui explosent. Eh, mais lé osi ékrazé ke dan in pilon, koi. Bravo. Waouh. Eh ben, dis donc. Avec le dos du couteau. Excellent. Alors, le dos du couteau, ça fait pas longtemps que je l'ai fait parce que au début, on faisait avec la lame, mais je travaille toujours la sécurité. Oui. C'est-à-dire qu'en travaillant comme ça, sur le couteau. Tu vas pas te couper les doigts. Voilà. Tu te coupes pas les doigts. D'accord. Ouais, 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 ouais. Bravo. T'as pas besoin du pilon et du calou, donc c'est ennuyant, ça, parce que je vais... Et puis, je peux te parler, tu vois. Voilà, tu peux me parler, d'accord. Et donc, tu pourras pas me dire c'est quoi le pilon, c'est quoi le calou, parce que nous, ici, on a un problème, ce qu'on appelle un dilemme, hein. Presque à la limite, on sait pas qui est le calou, qui est le pilon. La prochaine cuisine, je ferai, c'est moi. Moi non plus. Moi non plus. On n'a jamais su. Et pourtant, ça fait longtemps qu'on est dedans, hein. Il faudrait demander à celui qui crée, enfin, qui sculpte, non ? Je pense. Peut-être qu'il sait, mais c'est sa vérité. Et tu sais, il y avait une chanson de Marie-Armande Moutou et son frère, Henri-Claude. Oui, Henri-Claude, ouais. Pilon, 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 kalou, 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 pilon. Je sais pas si vous vous en souvenez. Ouais, ouais. C'est une chanson qui date des années 70. Est-ce que tu as une spatule ? Tu connais ça peut-être, Bernard ? Oui, pilon, pilon, kalou, pilon, kalou. Ben voilà, ben voilà. La question, c'est lequel le kalou, lequel le pilon là-dedans ? Voilà, ouais. Ah, voilà. Là-dedans, il y a oignon, ail, huile. Il y aura du thym. Il y aura du thym aussi. Voilà. Alors, je fais ce qui se passe. Je vais faire un petit bouquet garni. Ouais. C'est quoi le bouquet garni ? Le petit bouquet garni. Petite branche de persil, ou bien deux branches. Ma feuille, ça c'est ma feuille de gros thym. Gros thym. Ouais, je connais le gros thym. On appelle ça gros thym, ça. Ici, ça ? Ouais, oui. Oui, j'ai chez moi, oui, vous savez, mais c'est le gros thym. Mais il y a deux qualités, hein. Il faut voir que dans le jardin, il y a la fleur, et puis il y a la feuille qu'on utilise pour le repas. On n'a pas ça ici. C'est bon, c'est ça, ça c'est bon, super. Voilà. On n'a pas ça ici. Ensuite, si, c'est C'est de La Réunion, ça. La Réunion, là ? La Réunion. Oui. Alors, mon petit bouquet garni, tu auras ça. Je vais mettre une feuille de quatre épices. Petite feuille de quatre épices. Voilà. Voilà. Je mets la sauge. La sauge, j'ai mis. Voilà. De la sauge. De la sauge. Voilà, je mets le petit cœur de sauge là-dedans. Voilà. Je vais rouler tout ça, que je vais mettre au milieu. D'accord ? Voilà. Ma sauce tomate. Et aux Antilles, on cuisine beaucoup avec le roucou. Tiens. Le roucou, c'est une plante avec des petits fruits rouges. On le trouve ici, hein, je l'ai vu, tout ça. Que les Indiens mettaient sur leur visage. Sur leur visage. Ah, d'accord. Pas cascavelle, non ? Non, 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 ils se mettaient sur le visage pour se camoufler dans la forêt. Du roucou. Du roucou. Du roucou. Donc là, on peut mettre la sauce tomate. Ouais. Non, c'est pour le goût. Ouais. Et là, c'est une vraie tomate. Une tomate, oui, bien sûr. Donc, tu mets de la sauce tomate en boîte et la tomate, c'est pour que j'ai du jus dans ma sauce. Voilà. Tout suivi, hein ? Mi suiv. Ah ouais, ou suiv, hein ? Mi suiv. Rate pa in étap, hein ? Ah, rate pa. Ah ouais, fo refèr, hein. Ah oui, sé sir, i refé, hein. Ah ouais. Bernard, gard bien. Non, mais au fait, là, on apprend beaucoup de choses parce qu'il y a chaque nation dans son culture. Oui, chaque pays, chaque pays. Nou fé pa parèy, avec les mêmes ingrédients, on cuisine différemment. Ah, différemment. Si on dirait, effectivement, c'est un court-bouillon métropolitain, du court-bouillon, mais il n'y a pas de tomate. Voilà. Hein ? On fait un jus épicé avec bouquet garni, du piment, beaucoup de piment, citron. Et quand ça bout, le poisson frais qu'on a nettoyé et tout, on le met dedans. On le plonge. Et 5 minutes. Voilà, en 5 minutes. Mais ce qui est important, le poisson, il est cuit comme ça, mais c'est le jus. C'est le jus poisson, parce que, effectivement, après une soirée bien arrosée, un bon blaf à 5 heures du matin, c'est super. 5 heures du matin. C'est super. Oula. Et de toute façon, les Antillais sont réputés pour faire la fête. Ouais, ouais. C'est les plus grands fêtards du monde, hein. C'est à l'aube, c'est à l'aube. N'est-ce pas ? Il y a quelque chose très spécial et qu'il faut dire aux gens, c'est que je reviens encore à cette fameuse macération. Plus le poisson est macéré à l'avance, ouais, si vous passez une nuit, vous mettez votre poisson au frigidaire à macérer avec du citron, des oignons, de l'ail, du sel, du poivre, du clou de girofle, le lendemain matin, le poisson est déjà pré-cuit avec cette macération. On peut manger cru, alors. Et voilà, et quand vous faites, comme les Tahitiens, non, mais quand ils font ça. Ouais. Mais alors, le blaf, voilà, le blaf et le court-bouillon, eh ben, il faut savoir que quand vous plongez ensuite ce poisson qui a déjà été macéré pendant plus de 6 heures, vous le plongez pendant 5 minutes dans du blaf ou du court-bouillon, vous le laissez bien mijoter, après vous le ressortez, il est magnifique. Ah ouais, ouais, ouais. Parce qu'il est deux fois cuit. Il est sur le feu, là. Il est sur le feu, là, déjà, là, hein. Là, tu l'as mis sur le feu, là, hein. Pas encore le poisson, là, déjà, là. Ouais, c'est que le bouillon, là, hein, que la préparation, que la préparation, hein. Le poisson, il va arriver, là. Là, on va faire revenir les oignons. Tu rajoutes les tomates avec les oignons pays, hein. Voilà. Les oignons verts. Voilà. Ouais. Tu as pas salé encore, hein, monsieur Bernard ? Ah, je mets pas de sel. Pas de sel ? Bernard, c'est une cuisine sans sel. Voilà. Donc, c'est une cuisine, Lé sir ke lé pa pou gingn tansion. Ah ouais, ouais. Tonm pa malad. Tonm pa malad, konm nou. Donc, mon poisson que je vais nettoyer, j'ai fait macérer. Ça, il y a déjà du sel, de l'ail, du thym et tout. Il y a déjà... Ça se voit qu'on a un bon amour à la cuisine, hein, ça se voit, hein. Ah, ben le voilà, hein, voilà le poisson qui est macéré là depuis la veille hier soir. Déjà, il a une bonne odeur, hein, Bernard ? Ouais. Bonne odeur, hein. Ah ouais. Ouais. C'est quel poisson, tu m'as dit ça ? C'est de la dorade. C'est de la dorade. Ouais, ouais. Mais du vivaneau, j'en ai pas trouvé. Ouais, ouais, la dorade. Mais la dorade, c'est bon, c'est bien ça. Ah, le feu de bois, ça va vite, hein ? Ah, c'est super, super. Ah ouais. Tu vois un peu la cuisine sur le feu de bois, c'est impressionnant, hein. Ouais, ouais. Rien à voir avec le gaz, hein. Voilà. Alors, je vais prendre chaque morceau de poisson. Là, tu prends poisson par morceau, par morceau, par morceau. Mets devant, hein. Je mets et je tourne. Je mets dans la sauce et je tourne. Voilà. La sauce à la fin. Ah ouais. Tu mets tout, mais tu mets pas tout, là ? En fonction, là, j'ai déjà enlevé un peu, mais je vais mettre, le feu est trop fort, là, hein. Le feu est trop fort. Faut baisser le feu, puis laisser cuire à feu doux, là, alors, hein. Ouais. Ah ouais. Ah, c'est une belle sauce, hein. Voilà. Kim, nou, si on rajoute un petit peu de safran à l'intérieur, c'est un bon cari, là, non ? Nou, sé in kari, voilà. Sof ke si li la fé revenir bien comme il faut les tomates avant de mettre, ben, c'est un cari avec un peu de safran. Un peu de safran, c'est un cari. Nou, kréol, la, nou mèt toujour. Ah ben, mèt au milieu de la main. Au milieu de la main, toujour. Oui, au milieu de la main, toujours, pas de problème. Ouais, ouais. Apré, nou gout. Ouais. C'est bon, ça. Ah bon ? Na asé de sèl. Tout, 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 tout. Tout est bon ? Et pourtant, c'est pas le cochon, mais tout est bon. Tout est bon dans le poisson. Ouais, ah oui, tout est, voilà. Ouais. On n'a pas rajouté le piment parce que on mange pas beaucoup, mais il y a une petite saveur. Une petite saveur. Le citron et tout. Un petit, un petit. Bon, c'est bon, c'est bon. On n'a pas rajouté le piment à cause de Nila qui mange pas de piment. C'est bon. Mais sinon, tout était bon. Non, je mange le piment, mais pas beaucoup. Pas beaucoup. Voilà. Voilà. Mais pareil que ce piment-là, je vais le, je vais... En fait, là, hein, ce piment-là, on peut manger. Faut pas assiz dessus. Faut pas assiz dessus. Mais risque pas, hein. Ah, tu vas rajouter, hein ? Mais sans le percer. Oui, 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 oui. Ah, c'est bon, hein ? Oui, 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 oui. Voilà, juste dessus, hein. Voilà. Alors, ne pas se fier au mot, la sauce au chien. La sauce au chien, comme on avait dit tout à l'heure, c'était bien sûr quelque chose pour la sauce du pauvre et la sauce facile à faire. Mais rien à voir, il y a pas de chien dedans, bien sûr. Il y a des ingrédients que Sylvain va vous présenter. Donc, il y a des oignons pays, de la ciboulette coupée en petits, oignons verts. Voilà, des oignons verts. Ensuite, le fameux piment. Ah, j'en mets pas beaucoup, hein. Voilà. J'en mets pas beaucoup. Voilà. Et puis, le fameux piment Bonhomme Jacques, oui, parce qu'il est très fort. Bernard, i paré ke sa dofé dan la pay kann. C'est pas vrai. Bernard dofé dan la pay kann. Bernard, gout. Donn Bernard pou gouté. Bernard, gout in ti bout. Ah, non, non, mais c'est impressionnant. Ah, non, non, non. Pork ali. Pork ali. Bernard, gout in ti bout. Non, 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 non. Pork sou la guèl. Non, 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 non. Pork sou la guèl. Vaut mieux pas, Bernard. Dan so la, di donn pa. Non, vaut mieux pas. Non, vaut mieux pas. Celui-là, il est pas... Vaut mieux pas, vaut mieux qu'il le goûte avec le court-bouillon de poisson. Ah ouais. Ça sera beaucoup, ah non, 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 là, effectivement. Voilà, la sauce au chien, là, je vais préparer. La sauce au chien, c'est seulement oignons verts avec un petit peu de piment dedans. Le citron, le citron à la base. Citron aussi dedans ? Oui. Koman nout piman lé fèb, koman sa lé for, té ? On a les curieux, là. Il veut goûter. Donne-lui un petit peu. Donne-lui ça. Donne-lui un petit peu. Non, mais c'est pas... Prends ça. Là, c'est peut-être rien, là. Ça dépend, ça dépend. Bernard, c'est microscopique, ça, le petit morceau, là. Ah bon ? Oui, prends ça, mon Dieu, Bernard, fais attention, Bernard. Mais non, ça dépend. Bernard, fais attention. Ça dépend. Mon piman La Réunion, il est là. Non, mais vas-y, Bernard, Bernard, vas-y. Ça dépend. Il a enlevé les graines aussi, hein. Il est pas fort. Et c'est, non ? Non, mais tu sais, c'est un piment à retardement. C'est un piment à retardement. Il ne chauffe pas tout de suite. Il chauffe pas tout de suite. Tu le manges et au fur et à mesure, tu sens ça chauffe, ça monte, ça monte, ça monte. Et ça... Dans un instant, il va rager, là. Il a été... Il va rager dans un instant. Il va rager dans un instant. Bernard, tu me fais l'effet ? Ça va, Bernard ? C'est bon, le piment ? C'est bon ? C'est bon. Pourquoi pas ? Bon, ouais, il est pas fort, il est pas fort, franchement. Bernard, il tient bon, il tient bon, il tient, il tient, il tient, il tient. Parce que mi done aou in piman vèr, in piman matin, pti konmsa, mi di, ou manz tèl k'il lé, mé kan ou sort la, ou lé, out zorèy, ou... Ah ouais. Ah oui, sa, sé piman matin, i parl, ouais. Ouais. Piman matin, sa, piman matin, sé in fason de dir, parske lontan, la, lé jan, lontan, té manz di piman partou. Oui. Apré, lontan, lavé poin, anfin, sé in fason de parlé, in, lontan, lontan mèm, in. Anfin, sak ma antann dir, in, lavé poin toilèt, sa. Lé jan té fé partou, ou konpran ? Donk, la, la évolié, la évolié. Préparation de la sauce au chien, hein ? C'était en deux parties. Là, maintenant, c'est le morceau de lard. C'est pas du lard, ça ? Ça, c'est un morceau de boucané maigre. Boucané, à mon avis, bien maigre, hein, parce que d'habitude, on a un morceau de gras avec. Là, la poin de gras du tout, hein. Et là, regarde, c'est maigre. Moi, j'adore, hein. Ah oui, moi aussi, hein. J'aime pas le... En plus, un petit couleur un peu rose et tout ça. Bien fumé, hein. Oui, bien fumé, hein. Ouais. Mais les filles bien cuit aussi dans le bouillon de légumes, hein, voilà. Normalement, il devrait pas, le sel est parti dans les légumes, hein. Oui, voilà. Oh non, kan ou fé sa La Réunion, la, ou di demoun ou la fé, je sais pas moi, un petit cari sauce au chien, jamais demoun i manz pa. Sa di, ou li vien pa manzé kaz. Non, non. Parl ali le chien, cari sauce le chien. Non, le mieux, c'est lès ali manzé. Voilà. É apré, kan la fini, ou di ali, ou koné kosa ou la manzé la ? Ouais. Sauce chien. Le jus de légumes, je récupère. Là, tu récupères le jus qui est dans, dans les légumes. Pour faire la sauce au chien. Voilà. Carrément comme ça sur la viande. Voilà. Waouh. Un petit peu d'huile à l'intérieur. Voilà. Et là-dedans, il n'y a pas de piment dedans, hein ? Hein ? Ah si, si, il y a des piments que tu as coupés là. Oui, oui, effectivement. Ouais. Un petit peu de piment. Un petit peu de piment, hein ? Voilà. Ouais. Et ça, ça va accompagner le plat. On peut accompagner, on mange, c'est-à-dire qu'on peut avoir une entrée froide, les concombres. Les concombres, là, oui. On peut manger une petite entrée chaude, la petite sauce au chien. Ouais. Et après, on mange notre court-bouillon de poisson. Le court-bouillon de poisson. Avec les légumes. Voilà. Avec ces légumes qui sont les patates, patates douces, songe, dashing. Voilà. Et puis banane. Banane aussi à l'intérieur. Voilà. Voilà, ok. Alé, bon, nou la fin, lé lèr. Donk, le court-bouillon lé pré, konm la di Jean-Claude, le pla antié lé pré. Jean-Claude Darcelan. Ouais, nou sava ? Oui, on y va, on mange. Allez, nou pas a tab. Hein ? D'accord, alors, Silvio, donc tout est bon, tout est prêt alors, hein ? Sylvain. Sylvain, pardon, Sylvain. Pourquoi je dis Silvio ? Oui, Sylvain, Sylvain. Tout est prêt. Donc, en fait, on a pris, enfin, grand maximum 2 heures pour tout faire. Oui, voilà. Mais en discutant, en buvant un petit coup, tranquillement, avec modération et tout ça, donc, voilà, 2 heures, hein. Tout à fait. Voilà, donc il est l'heure de passer à table. Voilà. Bon, on va récupérer les marmites, parce que là, on a pris que l'entrée. Attends, attends, attends. Ah, ça, c'est ta sauce secrète, hein. Ah oui. Enfin, qui n'est plus secrète maintenant, hein. Elle est plus secrète, elle est plus secrète, hein. Et là, tu connaissais la sauce secrète, là ? Voilà, voilà. Ah non. Non ? Ah, tiens, regarde ça. Là, directement dessus, comme ça, hein. Le petit jus de citron. Petit jus de citron, de l'ail. De l'ail et de l'huile, hein. Et puis de l'huile. Que ça, hein. Voilà, que ça. Pas plus, hein. Ouais. Ça va remonter la saveur du poisson. Voilà. Eh, moin, mi manz sa avèk in pé de ri, moin. Ah, la poin de ri, la, zordi, la. Ouais, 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 ouais. Pa de ri, pa de ri pou la. Poisson, le pain. Hein. Soit avec le pain. É avèk tout sak néna ladan. Ouais, ouais. C'est-à-dire, les légumes. Regarde, les légumes. Enfin, les légumes, ouais, tous ces légumes-là. Voilà, friyapin, voilà. Friyapin, songe, patate. Patate, banane. Et banane. Bon, ben, ma manz de ri lot zour, té. Ah, atann. É ou manz in pla antié, ou la ? Non, mé semèn dernièr, Gérard, Racine des Îles, la fé anou in truk à la banane, parèy, i falé pa manz avèk de ri. Mé ma manz avèk de ri. Hein, ou manz avèk de ri, oui. Ou la zoué volèr ? Non. Hein, ou la pa zoué volèr ? Ben non, lavé le ri. Hein. Ben. Ah oui, parske ou la mèt in marmit de ri san fé ésprè. Ben, li la pa di amoin. Ben ouais. Voilà. La spécialité, c'est qu'aux Antilles, on prend le poisson et on prend les légumes. D'accord. Alors qu'on met le riz et on met le poisson. C'est vrai. D'accord. Ici, on met le poisson et on met les légumes. Bernard lé bézé la. Pa de ri zordi, pa de ri. Voilà. Koman i fé ? Ah, mé lé bon, pétèt lé bon osi avèk sa, avèk le... Ah, i a in ti bout konmsa. In ti bout. La sauce, hein. C'est in ti bout pou gouté. Juste un petit bout pour goûter. Ben oui. La sauce. Eh, an tou ka, dan Plézir Kréol, tou lé semèn, hein, ou nou régouté dé pla, hein. Eh oui, mé madam la trouv amoin. D'ayèr, mi pas aèl in ti koukou. Fé in ti koukou, alor. Madam Léger, ke la rankont amoin dan Score. Ah, sé pa Gérard Léger ? Non, sé madam Léger. Ah non. Oui. La rankont amoin o Score Saint-André. Oui. Pa lontan, yèr mèm, oui, avèk in ot madam. Oui. É ben, nou la pri omoin 30 minit pou kozé. Mé la ou sa fé lé koz, la, pou pran 30 minit pou kozé. É donk, la di amoin, ben, domoun i koz èk ou, fo bien ou koz èk zot. Ah, ben oui, bien sûr. Ben oui. Donk, du kou, moin, mi koné, ou koz, mi koz osi, moin. An plis, ou koz bonpé. Ah oui, ben oui. É donk, du kou, ben, la di amoin pas in ti koukou. Épi la proshèn foi, zot va vnir kuiziné in ti nafèr pou nou. Ben, lé bon, alor. Ok. Ok, alor. Alors, donc, aujourd'hui, c'est des patates songe avec friyapin. Et avec le poisson à côté. É banane, banane osi. É banane, banane, oui, Kim. T'as pris banane, t'as pas pris de banane ? Ti bout banane. Ti bout, é banane. Voilà. Voilà. Ouais. Kim, toi, t'as l'habitude de manger ça ? Non. Non, tu pourrais croire, mais non, pas du tout. Ah bon, tu es plus traditionnelle, plat créole. De temps en temps. Moi, c'est rougay sosis, rougay mori, kari volay, avec la main. Ah bon, hein ? Moi, c'est ça, moi. Kim, hein, i fé pa lèr, hein ? Attention quand même. Ah oui. Voilà, celui-là, le trèt, là, on va le laisser au feu, là. Alors, c'est bon ? Ouais, c'est très bon. Et comme disait Bernard, il y a 30 ans de cela, à La Réunion, on mangeait comme ça. Il y avait pas beaucoup de riz, mais il y avait des légumes, enfin, pas des légumes, on sait pas comment ça, des condiments, de la banane, des racines, manioc, et friyapin, et songe, et tout ça accompagnait le plat comme ça. Voilà. É sé poison i tonbé pa malad ditou, non ? Eh oui, eh oui, eh oui. Sé poison lété pa malad, nou navé pa mal de dan, nou navé pa rien. Eh oui. Mé mintnan, in jenn i grandi, tou lé zour, McDo, é apré, dirèk o doktèr, le doktèr i vien rish avèk lé jenn konmsa. Voilà, exactement. Sylvain, en tout cas, merci beaucoup, hein. Excuse-moi, on parle pas la bouche pleine. Mais c'est pas grave, ici, nous, on parle. Mais voilà, oui, d'accord. Oui, bah. Mais ce petit goût-là, je pense que tout le monde, l'assistance a apprécié. Hein, ça a bien mijoté. Oui, oui. Et le poisson, Lé bon. Ah oui. Et il y en a encore dans la marmite. Ben oui, voilà. Tout doit disparaître. Tout doit disparaître. Le mot de Sylvain, c'est ça quand il fait la cuisine, c'est tout doit disparaître. Voilà. C'est ça. C'est difficile à trouver vraiment, hein. Voilà. Et après, avec le nombre de population, bientôt on sera 1 million, donc ce sera difficile. Oui. Mais ça, c'est un exemple de faire monter aux jeunes, voilà ce qu'on mangeait longtemps, il y a 30 ans. Mais peut-être que c'est ancien, mais pourquoi ne pas y revenir, planter chez soi, avoir son petit côté jardin, où on plante les maniocs, le fruit à pain, la tomate, pour manger mieux. Bien sûr. Hein ? En tout cas, mi félicit aou. Ou la fé kékshoz de bien. Ça s'appelle bio. Merci Bernard. Voilà, ok. En tout cas, merci beaucoup. On se retrouve la prochaine fois dans une nouvelle émission Plaisir Créole sur Kanal Austral, sur Piment TV. Ouais. Allez, à bientôt. À bientôt. Voilà. Un, deux, trois, derrière, devant, devant. Encore. Un, deux, un, deux, derrière, un, un. Voilà. C'est facile. Et donc, les gens, quand ils dansent ça, ils s'amusent, mais ils rigolent, c'est incroyable quand les gens, ils apprennent le morceau. Pendant qu'ils apprennent, quand je leur montre les pas, les gens rigolent, comme on dit, comme là, MDR, mort de rire. Ouais, de rire. Voilà, ils s'amusent dans les mariages, les communions, les baptêmes, en discothèque, dans les écoles, partout. Et c'est pas qu'à La Réunion. Et le truc, c'est que, si tu veux, ce qu'on veut démontrer aux gens aussi, à part Kanal Austral, avec Jean-Claude Coindin qui nous suit un peu derrière ce truc-là, comme pour la vie, comme le tube qu'elle a fait Kim Jamel, personne n'y croit. Au départ, personne ne veut croire à cette danse. Il y a même un mec qui m'a dit, le cadence, elle est trop lente, ça va pas marcher pour lancer un morceau. Mais je vais essayer de, avec ce qui me reste un peu d'énergie, je vais essayer de leur démontrer qu'on peut faire une mode à La Réunion avec ce truc-là. Et après, ces gens qui n'ont pas voulu nous suivre au début vont se retrouver. Ils vont adhérer automatiquement. Oui, mais ça va passer partout dans le mariage. Non, non, mais c'est ça que je te dis. Mais ces gens-là qui n'ont pas voulu nous aider au départ, comme Jean-Claude fait, ces gens-là, ils seront obligés de le faire parce que ça sera tellement médiatisé. Si jamais ça fonctionne, ils sont obligés. Le public suit. Voilà. Le public suit. Les gens m'envoient des messages sur ma page Facebook pour me dire, Kim Jamel, nou vé aprann la dans la, ousa nou pé dans sa. Je leur dis, ben, on va organiser des choses, des points de rendez-vous pour pouvoir s'entraîner ensemble et puis vous filmer et vous passer à la télé. Voilà, vous allez voir, ça sera rigolo comme tout, que ça soit dans les mariages, les baptêmes, les communions, les anniversaires, ou bien en discothèque aussi. On va faire une prise discothèque et vous allez voir, c'est vraiment une danse pour s'amuser, pour s'éclater. Deux, pause. C'est-à-dire, tu poses pas la première fois. Tu fais juste un, tu ramènes. D'accord. Un. Voilà. Rouvre encore. Un, ramène. Un, ramène. De l'autre côté. Un, ramène. Un, ramène. Voilà. Devant. Pas dans les choux. Derrière. Et trois fois devant. Quoi ? Dans les choux. Voilà. Cachette. Un, deux, un, deux, un, deux, un, deux, devant. Derrière. Devant, devant, devant. Ok. Un, deux, un, deux, un, deux, un, deux, devant. Derrière. Devant, devant, devant. On y va. Un, deux, un, deux, un, deux, un, deux, devant. Derrière. Devant, devant, devant. Encore. Un, deux, un, deux, un, deux, un, deux, devant. Derrière. Devant, devant, devant. Encore. Un, deux, un, deux, un, deux, un, deux, devant. Derrière. Devant, devant, devant. Encore. Un, deux, un, deux, un, deux, un, deux, devant. Derrière. Devant, devant, devant.